Arkanor zobuk ól, ó Arkanor juan báiyain ól, ar hotodin foijjonto koumor sokor faní felat tákiba? Ar hotodin foijjonto koumore bácat tákiba? Añí onoráre hotán buás dir, añí aziya, añár bái mastor Kimon sábe hoiyé fán, añí sára duniyait añárar ze ki hoó de, bidecór maze asó de, zetará añára Ruáingar neta báiyain ókkol asó, onorá bekkúnore hotán añí mesej dir, onorá bekkún bazi ókkol, ar koumor sokor faní feloiya no boinno, koumor sokor faní fusí loiya bono. Zomin fuaiyóre sóitto sán ói giyé de thaim maze Halamiyala sang bole engori uçíyore ya zominot aibólla saá zóror fuça ókkol. Zóror fuça uggúa 1 kezi óibo né? Ar hotá mata foribó. Zóror fuça uggúa 1 kezi óibo né? 100 lak óibo né? 1 gram óibo né? Éilla zóror fuçattú kessú nái. Zóror fuça óla bóle hoódde, eçé añára keéngorí lamitam, añárattú to kessú nái, zomin de bicí façi giyói. Étunor maze bóle zóror fuça ólor bútottu uggúa fuçaye hoódde, bazi ól, edin sede bedor goríbar thaim nái né, e zomin façi giyói de thaim maze ze ze durot fari durot hoódde lamiyóre mikká zaigói. Ehón bóle cúrur maze to zóror fuça uggúa ar cúru dóijje, lamat íbar fisali uggúa, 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 uggúa aite aite tañr boni giyói, ekkuare lagi giyói. Lagiyóre zór dite, dite, dite façi giyói de zominoré bácai félaiye né náki fuaiyé? Ze? Bácai félaiye. Yíanti kissá yían loiyóre Allar buzurg ókkole hoódde, صاحب آج قوم کی خبر لو، قطروں کا سا اتفاق کر لو۔ Ó duniyar insán ól, tuáñra zóror fuçar dhoilla ettefak ói zogói. Zóror fuçattú kessú nái. Zomin façi giyói de yíanoré bácai félai faijje. Arkanor zomin façi giyói né? Mato na ze? Façi giyói né? Arkanor zominor Amue Cang ól, Mirazdar ól, Arkanor zominor hiru ól, Arkanor zominor Sitti Cang ól, Arkanor zominor zobuk ól, Arkanor zominor youth student teacher ókkol, ehón sára duniyar kuna kuna guzorat asé né? Malaysiar zominottú guzorer né? Indonesiattú guzorer né? Saudi Arabottu guzorer né? Sára duniyaittú guzorer, sára duniyaittú Ruáingga duniyaittú fúrai zargói hoi abas aiyér né? Ó Arkanor zobuk ól, ó Arkanor juan báiyain ól, ar hotodin foijjonto koumor sokor faní felat tákiba? Ar hotodin foijjonto koumore bácat tákiba? Añí onoráre hotán buás dir, añí aziya, añár bái mastor Kimon sábe hoiyé fán, añí sára duniyait añárar ze ki hoó de, bidecór maze asó de, zetará añára Ruáingar neta báiyain ókkol asó, onorá bekkúnore hotán añí mesej dir, onorá bekkún bazi ókkol, ar koumor sokor faní feloiya no boinno, koumor sokor faní fusí loiya bono. Koumor sokor faní fusí loiya bono dóile, añára zeén Arkan façi giyé goi, añárattú kessú nái eri, añára zodi zóror fuçar dóil, bekkúne ek awase, one voice ói, ek platformot ai, ekzonor hotá dóri, incállah, añára ek górottu ekzon neeli, Arkanot zai dóile, Arkan ehón faiya né no faiya? Arkan faiya né no faiya? Añára ebbe hom óiye hoilé, añárattú ebbe kessú nái hoilé, añáráre 10 dholar der, 7 dholar fair añára. Kintu uggúa uggúa tiañ zodi basai dóile, añárattú ebbe nái hoilé, áttan óile asé, añárattú ebbe nái hoilé, Naraye takbir! Naraye takbir! Allah, naraye takbir, Allah kolima asé né añárar dilor bútore? Íbar an zóror fuçattú kolima nái, zóror fuçattú áto nái, zóror fuçattú zubano nái, baade yó zominot lamiyóre, zominoré bácai félai faijje dóile, añára Arkanor zobuk ókkol, Kutubalam Baluhali Thenghali óite cúru gorí, ze Salbagan foijjonto, ei Beluçe Fiji óite Beluçe Brazil foijjonto, sára kuna duniyar kuna kuna zedún Rohingya ókkol asé, bekkún ekzonor hotár maze aiyóre, bekkún ettefak ói, one voice óiyore, ehón Arkanor zobinot zai dóile, incállah, Arkan faiya né no faiya? Arkanor maze bekkún ek awase zaibolla, no buzó? Daya Suri maze asé de, Ketakuri maze añárar báiyain hodún asé eriya. No buzó falla ze, e Daya Suri maze asé de báiyain óite, añárar neta keta zedún duniyar baáre bútore asó, añára bekkún ek awaz óiyore, incállah nizor decót zaibolla toiyar asó né báiyain? Incállah zaibolla toiyar né? Ek awaz ettefak ói gile añára dec faiya né no faiya? Allah añáráre ek awaz óiyore añárar decót zai azadir gula síribálla, gulamir zindigittú basibálla Allah añára bekkúnore toufik ata formok. ثم آمين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.